Аҵара аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара инақәыршәаны, ашколқәа зегьы еиқәыршәан адезинфекциа аҟаҵаразы антисептикқәа рыла. Иара убасгьы иацы араион абиуџьет ахарџьқәа рыла арҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи рзы иаахәан ацабарадақәеи анапхҭарԥақәеи. Аҵараиурҭақәа рҟны аԥҟарақәа ирықәныҟәоит, инарыгӡоит иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы. Ашьыжь ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа ршоура шәаноуп ахыбра ишыҩнарҵо. Зегьы асабрадақәа рхоуп. Избанзар, араҟа ибзианы еилыркаауеит ачымазара амҽхак арҭбаара, ашколқәа ҩаԥхьа раркра азҵаара шықәгылоу. Ҭамшьтәи абжьаратә школ иазхиоуп аҵара алагара, ахәыҷқәа маҷуп, ирацәаны акласс аҿы итәаӡам. Ҳгәыӷуеит зегьы иманшәалан иҟалоит ҳәа. Ишьақәгылоу аԥҟарақәа зегьы ҳарықәныҟәоит. Ҳәарас иаҭахузеи, аҵара апроцесс ахь хацдыркыз аҭаацәагьы гәахәарыла ирыдыркылоит, еилкаау усуп аҵарадырра бзиа зманы изызҳауа аҿар уаҵәтәи ҳԥеиԥш рнапы ишану. Иахьа адырҵаз ганкахьы ибзиоуп, ҳхәыҷқәа ашкол ахь иахьцо шԥаҳҭахым, ҳхәыҷқәа аҵара, уажәтәи аамҭа азыҳәан ҵарада кыр иаԥсоума, школ ҟалозар, даара иаҳҭахуп ашкол ҟаланы ҳхәыҷқәа ашкол ахь иныҟәаларц. Иақәнаго зегьы, антисептикқәа, аперчаткақәа, ма урҭ зегьы ишахәҭоу зегьы, урҭқәа зегьы ҳацныҟәоит, зегь ҟаҳҵо. Аҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит ишыгәхьааргоз ашкол аҵара арҵаҩцәа рҩызцәа. Сара ашкол ахь исҭахын, арҵаҩы дыгәхьаазгон, сҩызцәа гәхьаазгон, ашкол ахь исҭахын. Акоронавирустә чымазара аламырҵәаразы иҟаз аԥкрақәа аԥсыҽрақәа шалагалахо анеилкаа, аҵаратә процесс ахацыркразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥган. Иахьазы Очамчыра араион аҟны аус руеит азеиԥш ҵараиурҭақәа 26. Уажә ааигәа Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа иҟаиҵаз инақәыршәаны, иахьа ашколқәа аиҵбыратә классқәа, ахәыҷбаҳчеи иахьа насы, аҵара ашкол ахь, напы дыркит. Нас, ишыжәбо еиԥш, абри асанитартә нормақәа зегьы, нас, ишахәҭоу еиԥш, иара асабрадақәа, иара адезинфекциа злаҟарҵо амаҭәахәқәа рыла, абарҭқәа рыла еиқәыршәоуп, ахылаԥшра арҭоит. Ҳара мчыбжьык аԥхьа ашкол ҭалара шыҟалаз анаҳдыруаз, араион иаҵанакуа аҵаратә система иадҳәало ашколқәа анапхгаҩцәа еизганы иахәҭоу адҵақәа раҳҭеит, хыхь ала ҳара ишҳадырҵаз ала. Еиҭах исҳәар сҭахуп, акызаҵәык аҭакԥхықәра ахәыҷқәа ргәабзиаразы ҳазынтәык аҵарааӡаратә процесс знапы алаку, абри, аҭакԥхықәра ҳагӡоуп. Анцәа иумҳәан, даҽазнык изыхҟьазаалак акарантин ахь ҳанца, аҵаратә система, нас ахырхарҭа шаиуа, са исзеилкаам, са сакәым, са саҵкыс иҟәышугьы ахырхарҭа азамҭар ҟалоит. Убри аҟынтә схы иархәаны иаҳҳәахьеит, еиҭах аҳәара ҟасҵоит. Очамчыра араион мацара акәымкәа, Аԥсны еиқәынхо ҳаҵара асистема знапы адҳәалоу ҳазынтәык иҟоу аԥкрақәа аамҭа-аамҭала иаԥыху, нас уанӡа, аԥхьаҟа етапла ҳцашьа, абарҭ зегьы ҳрыхәаԥшны, ԥымкрада, хшыҩҵарыла, гәык-ԥсык ала, ламысла, ԥсыцқьала абри аус ҳазымнеир, ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳҭагылазаашьа уадаҩхоит. Уажәазы ашкол ахь аныҟәара иалагеит аӡбыратә классқәа. Аиҳабыратә классқәа аҵара хацдыркуеит иааиуа амчыбжь азы. Алиас Курсаиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.